Me wey don build house finish, I never even balance. I never even sleep for this house reach 1 week. What's my business if you just build house now? When you dey knack, you no know say belle go come. You, as I dey wire, why you no talk say reduce the pressure o, belle go come o. So guys, good afternoon, good morning, and good evening from wherever you're watching this video from. So, my husband has been doing a lot lately, and I've been thinking, what can I do to get the other side or to show the other side of my husband? Then I just thought of something. I want to prank my husband. I want to tell him that I am pregnant. And I think that this particular prank will bring the other side of this man. You know why? Things are very expensive right now. Baby things cost die right now. Baby things are expensive in the market. Baby food and the rest. Moreover, our child is just 1 year. She clocked 1 in January. And we had a baby last year, January, 22nd of January last year. So she just clocked 1 year, January 2024. So telling my husband that I'm pregnant again after we agreed to get pregnant like 2 years later, 2 years after this one. Hey, hey. So guys, join me on this prank. He's not even in the house now. He went out with his guys. So when he comes, I'll just show him my belly. I've eaten enough this night. Look at. I'll just tell him that, see, bros, you know I've not been feeling fine lately, and I went for scan. Look, I'm already 4 months gone. Let me just know. Let me hear what you say. Huh? So, cameraman, see what you go do for me. Eh? Just hide. Hide in the sitting room because that's where I want to. You get? As soon as he enter the house, I'll tell him that, see, I'm pregnant. Don't let him know that you're videoing. No. See, this man catch me. Make him no know say the video. The Yes. So guys, just relax. Let this man come. See, baby things are expensive now. Let me just say what he will see. You should not even put the blame on me because now two people now dey knack when they do this thing. No, no, say anything can happen. So let's just wait for him to come. Huh? Let's wait. Guys, my husband is back. You get, in the outside. See, just move forward. Don't let him know. You can sit down and pretend to be minding your business. You understand? Make him no know say you dey hold camera. You dey hear me? So he will soon enter. When he comes now, I'll just go and hug him. Let me just go. This is all, this is all. Welcome. You dey whine? Welcome, sir. You're welcome, sir. Baba no dey. How far now? I dey. You went out with your friends since. So how you dey come hold me like this? So you wan marry me? I don already marry you now. So if I hold you, na bad thing? No, na calm down na. So you dey hold me like this, I dey suspect you. You just dey hold me like this normally o. Normally, if you just see me, I don't know, you get buffer. Nah, just dey hold me. What is it? What do you want? Say what? What do you want? What do you want? What do you want me to give to you? I don't get. Take note. I don't get one naira. I don't get for this house. All the money I get, I don take am build house finish. Na house I dey build. You see this house? I don invest my full generation into this house. See, you don see me finish o. No, na but na truth be that na. You just dey come hold me as if you be super glue. You wan come gum me? Baba, calm down na. I get something I wan tell you. You wan get wetin you wan tell me? Hope all is well, my sister. No, no be so you dey come sit down near me too much. No say no wan bite my neck. Wetin you wan tell me? Explain to me wetin you wan tell me. I no trust you. This one you. I suspect say you get wetin you want. Wetin you wan tell me na concern make I give you money. It's not about money. Not about money. Wait, everything about me now na money. No, no, you are calling me a beggar indirectly now. No, I no say you be beggar na. You dey always say dey work na. You say I dey work, but no na, because you just said every you want and e concern money. That means you dey call me beggar now. Say anytime I come meet you, that means I wan ask you. I no dey call you beggar na. You no vex, no vex. But e concern debit. No. Okay, I thought I say no concern wetin I go take transfer. Because me, I don't do transfer. Oh, things are hard. Like, things are hard. I want to tell you something. You know, recently, I've been sick. Even me sef, I no went. Be serious now, abeg. You know say you sick. You know say you sick. Where? I've not been feeling fine now. You know. Me, I've been feeling fine. Which one me? You wan collect money, talk, go straight to the point. It's not about, bros, it's not about money. Everything is not money now. Money, money. Calm down. Okay, it's about what? Explain. So today I said, okay, let me just go for scan. Ah. I went to the hospital first of all. Okay. And the doctor said I should go and run test. Which hospital you go? General Hospital. Okay, okay, fine. Should go and run test. Pregnancy test. See dey worry this one. Why you dey talk the story small small? Go straight to the point now. You go run test. You say wetin come happen finally. So the scan result is in the room, but see am. Say the belle don reach 4 to 5 months. Wetin dey worry this one? Which one be belle don reach 4 to? So now you want them to say now you get belle for 4 to 5 months now. You no know wetin you gonna do all this while. I don't know now. Is it my fault? Right now you don get belle like this. I don't know say I get belle now, and I just. Una dey carry belle for this country o. Me wey don build house finish, I never even balance. I never even sleep for this house reach 1 week. What's my business if you just build house now? When you dey knack, you no know say belle go come. You as I dey wire, as I dey wire, why you no talk say reduce the pressure o, belle go come o. God, see this man. When I no dey knack my boyfriend, I dey knack my husband. I will now be telling him reduce the pressure. Baba, things cost o. No go reason am. Oga, it's not my fault that I'm pregnant now. I'm pregnant, I'm pregnant. Things cost, wetin come concern this? See, I'm not saying, see, I love my children. You know, I have two girls already. I love my children. I love even the one that you are carrying now. But bro, I been a girl. I take God beg you. As you dey come, you better come with good luck because things hard for this country. Things hard. Ma advise you now. I'm talking to you man to man or father to daughter. Things hard. For instance, you boy, you sef, you go carry belle like this sef. You, oh boy, you be mother of many nations o. No even make me vex there. No make me vex. Na our two na him carry belle. Me and you go carry belle. Our two knack. Belle enter. Now you dey blame one person. If I no enter before, eh? See, not like I'm not happy. I'm very happy. You know, because I never jump climb you. I don't go press the pikin neck. But the thing that is bothering me now is the fact that this country, do you know how much be dollar? And we had, you know, we've been talking before, so we'll carry this pikin go, this our next pikin go born abroad. No wetin we talk before. What we go do now? Eh? E don come, e don come. If e don come, e don come. And Gabby is just 1 year. So this one, Gabby senior this one out. So now, wait o, that one Gabby wey dey run around this house, wey don artifacts dem wey I buy for this house, you don use hand and bring them finish. I never even balance that one finish. You wan use another one. Bros, people dey born every 6 months. Wey born every 6 months? Dem be burning machine. Me sef, I want this one now. You say you no fit wait small. You no know how much be dollar. Okay now, you no know, you no tell this girl how much be pampers. You go buy am na, you no the father. Am I the father? You are the father, you go buy. I'm the father o, but like say me I go, oh boy. See, some men go just dey, they don start to dey kiss the belle. You now, you are doing Ma wan kiss person wey up and down. Okay, come. Ma wan kiss you. Me no be say I no wan kiss you. No be say I no love the beginning. You calm down now. See, you go rest o. Don't laugh at my baby like that. No, you go dey warn am because e get, you know, one small children like this now. If you no warn them early, they go dey feel like say all is well. Yes, all is well by God's grace. But for this country is not well. It's well, my brother. Things hard. It's well. You just go get belle. I don get belle. I don get belle. Oh, but wow, my baby, wetin you go name this one? Ipali Junior. Where him yansh? I wan wipe him yansh. Come on. No, na like wipe him yansh. If na boy, abi na girl, make I wipe am. Come on, I dey prank you since, jare. Shey you dey prank me since? You dey mad. You dey go prank me. You dey go. Wait, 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 you dey prank me. Shey you You dey prank elder. You've done yours now. No, elder, you dey prank elder like you are pranking me. No get belle. I'm not pregnant anything. No, I just want to prank you. Right? It was say, it was that you better tell us I no be man wey dey beat wife. I for don dismantle you. Oga, go and sit down. You dey prank elder. See, camera still dey record. Una dey video, una dey video.